Halo semua, hari ini saya akan menunjukkan teknik untuk menguji inlet valve semada dalam keadaan baik atau tidak dengan menggunakan multimeter digital yang dilaraskan kepada continuity ataupun ohm, ataupun kita menggunakan analog meter melaraskan ke rintangan yang paling rendah, dan kita akan menguji meter dan disetting kepada skala kosong. Di sini saya akan membuat pengujian keterusan inlet valve. Sekiranya inlet valve ini diuji dalam keadaan baik, dia akan menunjukkan bacaan. Dan ini langsung tidak menunjukkan bacaan, menandakan bahwa inlet valve ini sudah rusak. Dan kita coba untuk menggunakan multimeter digital. Sekiranya dalam keadaan yang baik, dia akan menunjukkan bacaan seperti ini, ataupun akan berbunyi pada buzzer. Di sini saya akan menguji menggunakan analog ataupun multimeter digital. Dia tidak akan menandakan apa-apa bacaan. Di sini kita telah buktikan bahwa inlet valve ini telah rusak dan tidak boleh repair. Kita akan tukar baru. Terima kasih untuk perkongsian pada hari ini.